más propuestas culturales, llevar la cultura asturiana a nuestras casas. Ese es el objetivo de los organizadores del Formientu en Casa Fest. Han programado un ciclo de actividades culturales para tratar de hacer más llevaderos los días de confinamiento en casa. Charlas literarias, recitales poéticos, talleres y conciertos son solo algunas de las actividades que forman parte del programa del Formientu en Casa Fest. Cada día a las 7 de la tarde, la plataforma Formientu emite una actividad cultural en directo a través de sus redes sociales. El objetivo es tender un puente entre los creadores asturianos y el público. Pensamos en esti momentu, les persones implicaes, ye'l momentu d'ufrir algo. ¿Qué podemos facer nós pola sociedá nesti momentu? Pues vamos ufrir precisamente una vía de supervivencia pa la cultura asturiana, una vía d'espresión pa que llegue a les cases de la xente, pa que la xente pueda siguir esfrutando, pues, de tantes coses que tien la cultura asturiana y que nestos momentos, pues, dende casa ye complicao acceder a elles. La iniciativa acaba de ampliar su programa para seguir entreteniendo a los asturianos mientras dure el estado de confinamiento. Paezme que'l papel que xuega nesti momentu la cultura ye importantísimu. Ye un papel vertebrador, ye un papel tamién de que caltengamos la cabeza nel so sitiu nun momentu nel que tenemos que pasar munches hores en casa y, bueno, pues la cultura, tanto seya la llectura de llibros como la música, como cualesquier otru elementu cultural, son clave pa pasar too esti tiempu y arriquecenos personalmente nun momentu nel que namás que tenemos cuatro paredes alredor. En tan solo una semana, los vídeos de Formientu en Casa Fest han conseguido más de 20.000 visionados. Asturias Semanal aborda.